ไปโรคปีปังเตียงขนมปัจจุบันนั่งตือขนมปารโลกก็น่ะชีวิตเรียงเรียงพระองค์เรียงเรียงขลุ่นนั่งเองยังนั่งดอลชีตึกชัดเอาอีกดอลเนตตีเอาอีกดอลคณีนั่งคณีดำไปบานปรังไพรสวัยโรคในตีปังนะบานในสกใดสอบวิโปรยังคลายตกก็นะแล้วฉันคือจังบานสอบจะทำแบบนั้นตัวสอบนั้นเป็นเมียนกาสาวอย่ารำสอบสูลบายรีเรย์จังเตยไอ้ก็นำไอ้จำรานในโลกเพื่อการจบจำเป็นเมียนนะชันตะเรียกเกะไอ้ตะตามนั่งตะเตียดจะมุ่ยขณีนั่งกาสับสบายนั่งเมียนอาสาเตะดาวเตะจะได้ตกลำบากนั่งเมียนเละหนะชื่อลำบากลำบากตรอมจังให้เวียนนอมไอ้เมียนประเด็กเขียนอุศัยนั่งเวียขาดแรงตามแต่อ่านวิสัยนั่งเวียดเด็กสมงอมน้องจัดสันดานจังก็ทนังทนะโตมันนอจะมวยนั่งก็ได้ตกนั่งเวียเมียนจังน้องชีวิตนั่งบ้านยังยุลดาลกรุบปองกรุบนี่เมียนขลุ่นยังเชี่ยโอปมาจังยังก็ปัจฉนาเอากรุบนี่นั่งบ้านจะก็ได้สับนะยังเกิดเมื่อท่าการรู้ในบอกยังนั่งยังบานเพื่อไอ้คลาสน้องมาทั้งไงมาทั้งไงนั่งอาเพื่อไอ้เนี่ยเตะบานจะได้สับได้ซายังนั่งยังเตะอนะสบายชัดมันเมียนนะมาเรียบจำบังคำไอ้เจ๊เด่นดอลเตอร์จำในดังคนทัวในปุตบอริสัตยังนั่งอบรมเตยจำราอันเตยคือสบายช่างอ่ะนั่งไงมันเรื่องเดทาลุนไอ้นั่งเมียนจากใดสอบปัญนาสบายปัญนาริจเรปัญนาสำหรับลุนไอ้เนี่ยนั่งคือมันกูเอ้ยริจเรหลุมเพิ่มมันกูเอ้ยโยกเกี่ยคลำซาในชีวิตไอ้เตยตรำแต่ปัญนังเทบทธรรมดาการได้บุคคลบางที่ก็ได้สับตามเพลย์ปฏิตามเพลย์ชัดคลุนเองเฮ้ยแต่แต่สับสายในสิ่งก็ได้สับหนึ่งเองเอาดาวเนี่ยดตีจันดาวนุดาวเทวดาโดยท้าเปรียบรมโพธิสัตว์องค์บุญปิญญาพิเนหาบารมีลำใบบานเทพปุตนั่นคือดาวปหาปฏิกรณาชีเครื่องตัวนั่งไงจันดำใบถ้าสราวสรองสัตว์โลกไอ้บานรุ่ยพอดจะตกนั่งจังเตยรุ่ยเตยก็ปองบานบุ๋มปิงปุตตะกิจหายก็ประเดี๋ยวเปลี่ยนเตยจังสำหรับปุตบริสัตย์ยังก็ปรังแปรงช่วยเคลียตามนั้นนับเป็นแต่ยังเมียนติกได้สอบได้เชียร์อันเนวัดเชียร์สอบได้สอกได้ปราศจากโตหายนั้นยังเกิดท่ายังรู้ในเธออย่าไม่เอาเนี่ยเตยบานจะได้สอกได้การรู้ในบางอย่างเนี่ยไอ้ยังรีเรียนึงอำเภอได้ยังผู้ประดิษฐ์นั้นสมัติเพียบได้ยังเมียนนั้นยังไอ้เพื่อไอ้คลาไอ้คลาเอาเนี่ยเตยบานจะได้สอกนั้นได้อัดเมียนรุ่มปึงกาตอบสนองไอ้ปีเนี่ยเตยเถอะเอาเอาแต่เนี่ยเตยบานสอกโดยสมัติเพียบบางยังเทพบางยังเงี้ยเมียนสมัติเพียบไอ้อาชาเฟยเนี่ยเตยบานที่ได้สอกได้ซาเทมาดูขนมโลกเพียชราหนึ่งเบียดเบียนดาวนุกดาวสัตว์เตยฉันกระนั้นในชีวิตขลุ่นไอ้มวยนั่งโลกเลยรู้หนึ่งก็เอาเบียดเบียนดาวเคนั่งเหมือนบ้านนั่นนั่นไงตัวจะทำเมียนสมบัติเมียนเล็บเมียนยูไอปัญหาให้นั่งกระดอยคือ
nơi để miền ca phục rất bà phò đó đây sọc nẹ là tây chẳng tới đời xa thiệp lộp luôn thiệp tâm là hà nâng ấy như khổp sinh con phở ơi mình ai nâng chẳng đo bảo bệnh này đó nẹ tây mình ai nâng là môn khổp luôn ai ấy chẳng nâng cứ tha on thế nụ dân dân dây ơi ơi khlây mau tha còn tệ chăm chỉ vật luôn ấy mình rùa nắng dễ khay mà thì mình rùa nó miền lần sập bà ông tha miền mến tận tay bên nơi con ông cà biệt biên ở tây nương ảnh đại bịa thằng chăm chỉ vật luôn ấy như rùa con ông tin đấy cứ mình biệt biên ở tây thôi ấy cứ đòi sầu trăng đòi trầm trơ ấy nương sạp sẹt tới con ông bị giàu giao luôn anh thì giao nhà đất tây ở nước ban về chối tây khăn ông phep tây chỉ bản đất nương ảnh bản đất nương tăng tây pì cà rê về tới giờ rồi đào tới ba bị chết nè bu đào tới pre kia sa vạ pre mà hai cái cha giờ nãy ấy đại bảo ông tra thay chỉ bản đất miền và nhà tra ơn chẳng tới bản ta cứ tăng tây pì cà hoa tới để chuyện nè mình kết đầm bay biệt biên khuôn anh mình kết đầm bay biệt biên là tây ấy chẳng ngon nắng nắng cứ chia côn đại miền khôn ông bậc cô ná bậc cô nắng hai thà chia sập và rót chia bẩn đất tây bàn hơi chẳng còn là tam lùm đạp á tam lùm đạp này bẩn đất nâng anh chẳng tam côn là thua nâng mình tha bẩn đất thấy cho trẻ miền côn là thua smile cái này mình đi nàng ảnh tại nơi nông và sát sanh nó cứ đại bảo ông và ca sầm đây hai thầy chia bệnh địch nó cứ tăng pi năng lại tăng pi cờ để vía đại miền côn ở thua chìm ra láng mình kết biệt biên cái luôn anh biệt thật biệt biên luôn anh cứ vật vật ba vật ạ cả sao nó ngày nó chỉ ca biệt biên thì cái đây sóc biệt biên sóc cả tệ hộp biệt biên sửa đây nơi chỉ vật và bạc luôn này đòi nát cái ca rất ba và cam cầm chuồng sẽ nâng chẳng mình kết rất thơ nơi gần bờ biệt biên luôn ấy hơi co mình kết làm bay biệt biên ở thầy miền chặt đọc vào phần này từ lung từ lê từ ao nè thầy nâng bàn từ đây sóc hơi luôn ấy còn tăng được nông côn là thua chẳng đào từ dân hốt đào thả ai nâng chui ở nhà rồi tây chập tăng phi mình nè tới dân công mơ nghe tích ập rung bị tích tới ở dân sập bãi chặt thả dân ai chui ở nhà rồi tây ban thì đây sọc đây xa dân ấy dân đi chơi đấy nâng sập mặt tập hiệp bờ dân và dân thọp để bụng đai châm bay bạch mơ thay hơi nâng ruột nơi cái nông lô nâng tầm rong để chua chân chọp mâm tôm đầm bay nâng ruột nơi luôn anh bán nghe thế nè ấy à lấy rồi hốt đó tha miền từ mặt từ phía miền cách ca nghe ấy để thôi tới ao nè tây ban thì đây sóc ban bị giàu nè ngày nông sừng công chiết và sát nà nó cứ dân sợ bài á bài nông cách ca nghe nó cứ thà không bằng ao rất tệ chấm ra anh lang tiệt nông cách ca nghe nó từ tuổi cái nông ca ở chỉ vật nè ngày chấm tăng chặt bắt đầu bắt đắt từ nông ca nghe nâng bài ớt rừng bưng ca tọp xong xong côn này thì nè tây thế o côn nè là tây thèm tiết để ban ca ớt màu hay nâng miền côn là thua ấy xênh xênh chẳng tới đầm bay tha dân ban chê đẹp thà ban chui ban tùm nục rong ấy chẳng tới ban sai cục tư hay dân có xâm rách nơi bị giao chỉ mui nâng bọc quần nụ nụ on nụ nụ chẳng tới dân miền để o cồn đôi dân phơi bon chỉ mui và son giống dân miền kịch đầm bay ở và son mà son cồn ấy dân này này với nhau thế miền để o cồn và son để ban tru truồng phục nu miền xây la thị cồn chẳng chẳng tới dân ban đầm ra bon của sao nâng chẳng tới dân miền thì đây sóc nực nó ngầm pơ là o thì dân bàn phơ nè miền chạm bay dân tới rừng khâm nè đất tây đào tới nè đất tây nâng dân club chui pi bay đập mà phê hay pê na ở bàn chui còn ai tu to ai chạp cũng ho ai sọp ai dân tới dân thắng thời bon chỉ mui nuốt à không ai ban
bon ban ấy che cho ấy chẳng dân tay lứa ấy cái đấy nó cứ mau pi dân sừng khâm khâm cà tọp son pi nè tây ấy ấy chẳng thế nó rư cả thà sừng khâm ấy đầm bay thà cái sờ sa đầm bay cái đăng côn đầm bay cái lơ đầm ca ấy chẳng thứ việc trời khọ chặt chỉ mùi nâng mà nô thì nói về miền kỉ lê tại tam tập hiệp từng ao nâng dân và cai và can ấy bàn đi chẳng bàn thà dân trời mau sợ bài chết nâng ông bơ lọ thì dân bàn phơ tới ông bơ lọ nâng bên che khắp bọt dân bên che ruột chào dân bọt bọn dân ấy dân sạp tới tư chì mùi dân tiết đó nâng anh chui mơ thai rẻ xa và đệ sinh thị vì nhiên ấy ấy mình ao cho cam ti tục ti tiệp ấy bàn nà nà prùm sạp tư chì mùi dân xung bây giờ prùm sạp tư chì tam cam riêng khá luôn mến tư tam mơ thai ấy dân ấy nà vì chỉ riêng để dân trời ruột tì bưng nó người ban và gặp bị chi bạc lo còn là đôi chỉ riêng phải dễ xoa mây anh chàng chẳng từ tam phía tràn màu năng ảnh riệp ca ấy ấy chẳng rủi hơi về miền sập hiệp ca đôi thà chỉ mùi năng phải dễ ấy ấy chẳng tới nơi chỉ mùi khnì để ai tha thập hiệp này đây sẽ lăn đòi lột hẹ đòi rìa kệ ấy nâng về thuộc sau tới về thoi tới ruột ruột sầm lên khẩn ruột phật tập bẹ nâng về mền thoi ở vị chật ấy tới thế vì vừa tôi là cô sao là thua chỉ mà đang lăn hốt đà đây giờ mẹ nó bàn về le lột hẹ nâng phần này nếu khẩn ra tha về thu thoi đòi tiện tuôn nâng ruột sầm lên khẩn ruột phật tập bẹ rốt cam một côn men đôi chỉ mùi cốn là cốn men từ rốt rụp sầm lên rồi phao thập bẹ nâng đau chìm pua cam một côn này về chỉ riêng mà nôi xin chết tận na bốc mà đai và mùi cồn chẳng tới cứ tha nơi tề chỉ cồn chẳng mòm tom tề chỉ mùi kia nâng riêng rụp sầm lên rồi phao thập bẹ cả na bây giờ vượt chỉ bật thông bật thiên trăng để cá sai sao cho bài đi rế anh nâng về men khoa ấy về men nơi đây chỉ mùi nâng phê gì sao mây nâng này nè chỉ muốn nhận được tay xây thiệt nặng thật thật thấp từ sờ vùng prong tới tầm nếp tới nâng anh play tới chẳng về ai thưa ở chết nâng anh rì rì từ cầu tiền nâng đây phê cho hắn về miền màu chẳng chẳng nâng anh nâng về phê gì miền cua ấy chẳng tới sốt bọt màu vừa chỉ mùi nâng con tôi ấy chẳng tư mình ban mơ thai luôn ấy thông khăn ấy áp chỉ mùi con tôi ấy chẳng tư và mấy nâng bàn cực chào thế bàn cực chào phê dê nơi đã phê dê chẳng bánh tới về rừng rút xùm lên cái nô phật tập bẹ nè rừng ca mà côn nè về ai từ rốt ca sở bài rì rì chỉ mùi nâng sẽ trấy khả tè nâng đầy giấy phê trả nâng viên chân năng ảnh cứ cần lo mà đồng luôn chặt phê dìa chân tới ruột ca sập bài rồi tè năng cứ chìa phê chân chấm bùa bà rò năng ảnh chân năng ảnh năng hơi chấm này phê dìa vĩnh về chìa rương mũi rồi bò sạch trầy về đầy lại rương bao rương sấy về miền rương khá đôi khi nữa rương khá về tôi khi nữa từ tam phê prof xe anh phê trái xe nhà sập hiệp này chả đất ở chia sài ấy cái càng ấy có về miền sầm rạp và rõ sẽ trái đầy lại thì cái này rương khá đôi cái này rương khá chú ý cái này từ vành từ máu rương khá về xe anh cái này chẳng về mà ai chú ý cái này bán ấy đôi bà rõ sẽ trái về mà ai chẳng thà chú ý cái này rương nâng bàn tê và cái càng ấy chú ý cái này bàn tê nếu không là chẳng lợi thì anh ta rương khá vì miền sập hiệp tôi khi nên chẳng tới chẳng hơn nè bờ đó có châu chật đôi thà rụng luôn phê gì chẳng tới kịch bị luôn anh đầm bay thà nâng anh ban nơi ca sập bài khảo tiết anh đo tới phê gì vĩnh nâng anh tới chia chập dược tôi không ho rồi bò xà mây rứa cả tôi không ho rồi bò sập tây đã tây này này ấy nâng đời ca chẳng này đời ca phải chăn ấy ấy nâng ấy vô máu bật tuốt nâng chết sần đan rồi bọc luôn cái nè cứ ta đặt rồi chết sần đan rồi bọc luôn nâng á nâng ảnh mà ca tục mà đây ca tục luôn ảnh chẳng nâng ảnh cứ việc tôi nên chẳng
nâng ảnh và đây về à chào một quân nó về cái đó để chào một pel một kia chào từ tam ca để tha mình bàn rùm sọc rùm tóc chịu mùi kia chẳng tới quân nâng cứ tha được tia tới mở côn tới ấy ấy nâng ảnh hot nơi ba ấy chẳng tam nâng chẳng tới hay và mấy nó về cực để tha ruột sợ bài nâng về ập bàn rùm chịu mùi nâng phê dê thề về tới rùm luôn chặt nâng anh đã hai thập bút cần lòng chết nâng cứ cái lại nâng nâng anh ca thập bút cần lòng chết nâng nơi không thua sầm khua đại thập bút ăn truồng sầm đái cứ cái lại nâng miền miền từng ngọc khnì nữa từng phệ gì từng xa mây nâng mình trời thập bút cần lòng chết khnì cái nè nâng anh mình trời thập bút cần lòng chết khnì và rõ cả miền từ trời cả miền đại ăn sầm đái nông thua sầm khua phệ gì xa mây hiện tại đấy à cái lại nâng hai thập bút cần lòng chết đây vì pro phê yếm ban rùm chặt rùm cầm nứt rùm cà tre o rùm cà yul prom ấy tới chè mùi thế cái nè riêng nâng nông sự phê chia và thoại chuyện nâng cứ thay về nơi miền cà huông hà anh chàng thấy về nơi isa ông thua isa nâng tận tây dương chàng như vậy thay phải chăn nâng phải mất thật cà khăng ấy chẳng tới chăn đẻ nó về cà chứ ấy pro nó về thêm ở việc khăng từ tiệt cái nông dịch ở đây đại tha phải chăm nâng nâng anh về ai nơi cài tục luôn anh chẳng tới rứa gọi tha prati cam tranh từ tam bịa sầm đây cặp cái da tật mục ấy nâng cứ tha về tranh từ chia về nhạt tam pleo cai về nhạt tam pleo về chà nâng miền ca phục phật tử chẳng chẳng nâng anh thấy việc tôi cái này trăng là thả và mấy nâng cứ ai nâng thả tục phê gì nâng mà đọc chẳng đó cứ thả cực giờ mấy tầm bay sai sau giờ rắm luôn anh sợ bài chẳng tới nâng anh ai phê gì mình ban chào chẳng tới thế ắt ban chào mà pel mà kia thế đấy à chào mà pel mà kia ruột à ca sai sau luôn anh để phê gì mà ắt và ắt prom cháo mà pel nó cứ chập vô thấy mau cả tục luôn ảnh tam pết và dân dây tới nơi cái nông rương là nguồn đừng ọc nè thế xà mây là nguồn tam pha mây và buôn là nguồn tam và buôn thầy tại cả tục với là nguồn ấy vì vừa tục tô mà nó được cả chỉ mùi mồ ha mình cả mùi bản nhà thế và bản nhà mình ở cả tục thế bản nhà ở sóc thì thế vấn đề này thì cana cá tốc về và cọp chỉ muối nâng màu hạ hơi là nguồn này là màu hạ chỉ muối nâng tàu xạ chẳng tờ và mấy nó có nguồn từ tam nâng bị pro về men ti pân ở rừng sài sài ca mà quân ấy từ ruột sợi dây từ tay cầu tê ấy về men từ ruột ti pân men từ buông men từ ruột này pin ấy nè này cứ ta về chỉ rừng lô khẽ thì ta để vượt từ nâng chẳng bên đây từ nông là nguồn nâng ấy về ở bàn ti pân ấy từ ở từ kia nâng hay ai men rừng rải cái nông chỉ vật nâng cam được cô đây ca mình tục chặt ấy chẳng từ thiệt nâng ấy chẳng bàn chỉ men bẹ rụng lật bẹ cha cả đôi chia nơi cái nông phải vật thua cái thà ở dân phải dễ xà mây nâng rùm sọc tục cái mùi khnì chẳng tới nâng ảnh có đầm bay nè rồi tê ban thì cái đây sọc phong có đầm bay thì cái luôn dân nâng ban thì cái đây sọc phong đá hay vật thua nâng bình dù là chưa bị xe từ tiết cứ ở dân ruột thì bưng luôn ảnh nâng ảnh thì bro dân có một ai nâng tha tới bưng vây vây gắng trai nâng ơi chết để bàn sọc nơi đó hồ tế bố vì ớt miền ích nè ca mình tiếng nâng á điểm nâng anh sập hiệp trai bố vì miền chăng thêm dân có ai tha từ huông hành chất nè tây phê dê sva mây ấy nâng ấy xông bay tầm chạc luôn anh nâng có toa chó có đăng thơ mấy bố khoa sở mặt tập hiếp vì chăng kể lại luôn anh nâng chăng tới nàng anh tôi chỉ đăng thạc khâu nó ấy ban chỉ không lộp lệ ấy chẳng đứa của họ ấy rằng đi chỉ nô ấy nó cứ đăng thả nó về chìm bơi không chỉ cô ấy bàn tay về ăn miên mặt tập hiếp tục tuồi đầm bay ta cầm ao khâu nàng anh có về che từ từ tiền tiền để đăng thạc khâu nàng hơi có miên rứ có thà chỉ ca đồng lộp cùng tiền đôi cất thả chỉ bỏ ro ấy chẳng tới về ai tha
chết tự miên để nơi thì nó ấy tham mà đa tam kê tam ấy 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 chẳng tới với việc bắt bon nơi ca ảnh nết cái đó đôi tha phệ gì tới cả tục nâng ảnh tam tăng dừng yết dừng o là chư chất ất trung đất rồ đây cả hai mà đo rụp cái tiết mẹn tệ rương phơi chất thế vô vì miên chất ta chỉ rụp ấy chẳng bàn vì miên rương scom ring ray ram ray miền khắc uất chiêm ấy ấy chẳng tới chẳng ao nó về tới nằm ở miền rốt mà đào phơi cài tiệt anh nó về chụp này chặt ta chỉ rúp tiền say và sa tới có miền lệ tới nằm ở để lụa chẳng tới rư cả tha tới khôi bạch đồn ấy ấy chẳng tới tới kiêng tới step rồi về chỉ rương để chào mai chào ở tam pha mây nâng khắc nâng cứ tha ban sau ban mà chụp mà pro đi bắt cho môi bốc mà đai thế rồi và mây đang vừa từ chân tới và mây để miền thì đây sừng cua hay về xóm đang bận phải về ấy chân phong tới có ban sẽ nóc sập sờ bài chân tới mày ở đằng tới có sờ bài tam nâng ấy khá nâng có về khao kha tam rừng anh ấy về châu được nông bạc làm mặt sự chạ về mình thật đi cà bết này bò làm mặt nặng thế vấn đề dân vô rương mà này dễ hay này nằm ở rung rụng lực ta tam rương ở hai nâng chẳng thế đồng bây thà ở dân rùm sọc tục nâng dạng mấy chẳng má tôi chỉ tục làm bạc lâu cài ấy chẳng thế về mình cầm kia đi như đấy lâu chật rương làm bạc lâu chật nâng xung bấy miên trọc xung bạc cháu có một ai mà đồ đó ấy bán đừng nàng anh thì vô bẩm non bạch na về sen khnề bẩm non bạch na trập sầm bát về miền hết vấn đề bẩm non bạch na ca chụp chung khnề ấy chẳng tới chẳng ơi được xà mây ấy chẳng ơi tầm lấy luôn anh nàng anh chỉ phê gì chỉ mục chỉ muốn mình ai nâng chai cầm lê tới ơi nhà đầu tư ấy tới bàn thế nàng anh cứ tha hôm hai về miền chăng ấy xà mây nóng to là dồi đào sơn đan này chặt bỏ phê gì nắng hay nực hơn tha dân phục đất học cầm chuông ấy tới thôi phê gì cả tục nắng dân hành đất na đất phê gì nắng anh mai ơi cầm chân mà ban bên bay tận đập chân nam mà phê chân nam phê thay ấy nắng ấy ắt ban nơi bầm ra mai ơi ấy ná mà bầm ra luôn anh bốc mà đai khmê ấy chân tê là hơi hạt nuôi bạc lâu cài ấy khnề chết để su trầm ấy sập cướp mờ côn mờ ấy chẳng tới bàn tay cầm ao lùm bạc lâu chết từ tiệt ở nước Việt miền mê ta cả ná cả làng chẳng nâng ai chẳng ai bà tam lâu bà thua bà bút rõ ông xâm đánh ao vị cha rõ ná tha tôi chỉ phê dê xa mây nâng có miền chết chỉ riêng chết thị mô rõ ná chỉ đây sao mong chỉ thăm ở đa mà ai tha bàn tì bưng ai rui phát bị sực đầy tóc, năm bị khné nằng khné thế, chẳng cứ tha trừ, sai người ruột ti bưng cứ bền nếp bền, đại mình miên chiết chỉ riệp chiết thị mô rồi nè, năng ai mình miên thì đầy sau, mình miên thì đầy sau mong năng màu vinh, năng cứ tam đại và Phật tổ ông trung sầm đai, tự tam Phật bảo sát dưỡng, ai chạy ruột ti bưng sầm rập luôn ai thong cả mọi dưỡng bưng, tự lơ tự nè tây nhà sực đầy sập, tự lơ tự nè tây anh chăng. Nâng anh, bố sở phép về mình tiên chẳng đòi dân bàn dục tì bưng khăn ông chạch sẵn đàn bò dân chìa thông đông và thông và thêm chẳng tới tôi chìa khang khá rau nâng về prai bố ấy tư dân ná có dân mình nhọp như ấy tư bệch nâng anh, tôi chìa phê dìa xa mây mà nâng nâng bài chạch tới cả nơi miệt đa bệ đa nơi mà nu chả na để sầm rạp dân ruộng nơi phơi bông chè mùi mình du bờ mán cứ trời trời prát prát tới chẳng ai về nên mình prát có bờ mán cho nam tiệt nâng ở thì dân ban nơi ruộng mặt ngày nâng chẳng tới dân du mặt ngày nâng mà ở rộng chặt từ bên tới nâng ai khai như về ban ruộng nơi tập phong về sập về prát prát ấy chẳng tới mình ban đăng khuôn chỉ môn đầm bay ruột ti bưng ấy ná ruột duẩn ấy mới màu nghệ mình nâng nơi màu bị bạt bò mới chết đào xa của cô đang ruột chuồn krong đang này
nâng ngờ cực tam mau tam pe thầm nâng po đầm miên ấy ấy nâng po ngờ đay và thua này quạt bằng khná nâng mau pram chiêng nâng nâng ngờ ruột thân thông đồng đời ruột dồn krong hay nâng ruột dồn tôi ấy ấy hay pa pi bay krương chẳng tới được chi đặt chiêng mà thang mục biệt là đa mau chẳng tới rồi lập tới độ buộc cho ra ấy ấy chẳng tới anh nâng cứ rương bắt bằng chỉ vật hay dân bàn nơi ruột hay vừa chỉ vật ruột nơi mò ca tục rương ấy rương rạch ra cứ tai miên chỉ thăm ở đa dân mình ai tha cùng ai miên ca rạch ra prai pru khnong sang khara thua ni ban te chẳng cứ dân picharna chẳng phong tới cùng ai dân che te đôi thà huông hai anh ca chụp chum ấy chẳng hồ tự nô rằng để dân ban chỉ vật ruột nơi đó bà rất nạ trái thời tiền ban cảnh sát ban nâng o côn bọn này vậy vậy tiệt nâng dân công chết từ tiền tiê từ phi từ bê thì cái đây sóc về mệt nơi trăng để thà dân chết từ ban ấy khrup một đôi chết nục tê về a chứ na nâng ảnh phân tế về nơi trăng này để dân pru thà vậy vậy về ọt ban đôi chết về dùm khăn là ọt ban đôi chết vì ở ban đôi chất nâng đôi từ khné bên đầu mũi việc cà tục lằng tới mau tí về chết từ rụng pưng về chết từ rụng pưng thà thôi mấy ở ban chẳng thể có bàn tay mũi tiếc về ở ban đôi chất mến bàn tay về ở cà tục mau bị prùm nâng mau bị ọp rụm bàn nhà rươi rươi thà nòng lột ní về ở miền ở ná chết từ ban ấy đôi chất thì anh nói ngay đây chia sẻ đây sốc nè cứ dân dây ta sập bãi các bạn thì sập bãi đòi bản nhá nên ngay cứ sọc khao bản nhá và đệ liệt phố cả bàn đòi chìm buồn nơi bản nhá nằm máu nơi sực đây sọc cái nè rư cả thà bản nhá chỉ vẫn chỉ bị tạ màu dệt thẳng thì vật để ruột nơi đầy bản nhá nó cứ thà chia ca ruột nữ và xa chẳng cứ thầm khám trăng để dân miên bản nhà mà tự tu dục nơi ở vây để miên để ba nâng ạ nâng ảnh để dân mình chết để chọn ba nào đó bỏ để ọt rứ có là bỏ để việc bọt pra về bắt băng tới tê bỏ để ọt có ọt tới bọt pra có bọt pra tới bần ta ở vây để nơi miên nâng vô trâm để chỉ vật nơi ruột nó chỉ vào thông mà thế rồi tới về miền miền thì chỉ về tới về miền ấy ấy tiên mà dần thất nhẹ đây sờ lan dương cả đời miền phục mà đai bong phong con trai nhiệt mất nàng ảnh hay tập sầm bát ấy gọi là mồm dương ai cho ruột bát dương vua ca ruột nàng ấy mò chầm ra ơn ti pưng phơi chết ao về miền thì cái đây sóc sầm bái phơi chết thì nè pro bà nè đời tây mình phật chào dân cái dân nơi tề phật chào đấy bà dân phật cai huông hay nói dân cùng sập chào kề ta bàn thế nâng ảnh dân cai huông hay cùng ao ấy kề phật pháp bị dân nâng ảnh dân huông hay khâu luân dân cùng ao phật bị nè đời tây nâng mình từng bàn phong dân huông hay nè đời tây giờ mệt mờ kết ai mệt tên mờ tên huông hay khâu luân dân cùng ao phật bị nè đời tây nâng á ấy sập hiệp này chặt ấy coi chăng đấy dân men chết là bậc cấp bị chia bán đấy, bây giờ bậc cấp bị chia bán, bậc cấp ai, ở lục phệ tu sạ mâu hạ tới ạ, năng ảnh, ai ai tâm rạch, sel ma thị bản nha, tâm rạch lục cất tới ạ, năng bờ dân ai, cái lục ruộng bậc cấp bị chia bán, năng ảnh, với tôi là vật hạt nữa, với tôi là ở rum men chết là bán anh đại ca tiềm tia đại ca bậc cấp bị chia thế, mời nữ cái nông à sẽ phụ chia đoạn nâng chẳng cứ phần niên à sẽ ta phú chẳng hơn nè nâng cứ miền rừng rái nông sọng trong sao và thầy nâng câu là chị đa nâng miền pha mây chẳng tới hay pha mây nâng có rừng nâng ạ rừng chăng ạ nâng ảnh về miền ca rơ sai nữa ca lạnh pin chặt chỉ mùi phê gì nồng tiền nấng bọc bằng từ rô ca sờ bay đi đi ấy khai tiền rơi rơi chẳng tới ấy niềng chỉ phê gì cả nấng sờ mày ca lọ nữa bàn khi chẳng tới bàn màu sạp thua bẹ kẹ sa vạ rơi rơi sờ mày sao ta bắt phò
nâng ảnh đo từ ruộng trăm ở chặt ở trong đăng tả xoa mây nâng bọc bóng luôn anh chào chẳng có lìa miệt đà bị đá châu cam phnua chìa phì khẩn nấy xâm rách bria ra hạt tờ chẳng vì khó đằng lai xa xa phì khẩn nấy ông nâng ảnh bán bria đồ miền phép ông trả mau xa xu tới có truông xâm tay anh bị chìa đọ tha mình mên tài bê nâng thê vì chìa bôn máu ở xe tà phù nâng chìa phê dì บ่พระองค์ម្ចាស់นั่นឯងព្រះជាបុត្រព្រមត្តកុមារនឹងឯងហើយប្របីតាចង្អៀតចង្អល់ប្រតិរឿងអីហ្នឹងក៏បបបងទៅភិយានឹងតាមស្វាមីទៅបំរើនៅក្នុងព្រៃចឹងហ្នឹងឯងគឺមើលមើលលះបងដណាដណាទាំងអស់ហ្នឹងហ្នឹងនៅតែស្វាមីមួយហ្នឹងតាមប្តីទៅហ្នឹងរឿងទឹកចិត្ត về miền tây chăng có vận tải và đấy về ở ban kết rương lắm ban kết thân là na nó kê ở ban mà tam dương thế miền tây và buồn nâng hay về ở ban kết sắp tới khơi cái nó đấy cái này sẽ lanh cái nó đây nó ngang ngày giờ đánh tam tới chỉ sạt cho nó và nửa con thà rụp riêng sẽ điên mà nu ai à riêng kia nó về miền rơ mà nu rơ sạt ấy về che tè tập pi tập pe chẳng thử nâng ảnh anh nâng cứ về khoa ca kết về lu nó cái nông nát này cái lai sạc cam nâng về tây chẳng thử hay niềng sẽ ta phù nâng đăng thà xa mây tam niềng cái nò đây nâng hay chào luôn ai chẳng tới có đa tới chụp nâng prea bà rong bồ rì sạch để bàn máu chìa prea sà ma sàm phút bà rong bà kru này dơ nghe nâng cao nó có ông chìa tập bò bàn rà mạc chiên rà mạc bạch chẳng tới có xong sắc xa riêng sốt trùm lân cà sấn bàn rà mạc chiên chẳng thấy áp hình nhìa tiệt miền ết thi vị thi ai hoa tam phơ mê chạy bán đoàn chân dây phi xa mây đánh tam niên cái nò rây nó tới ọt toán cái ruột bạch tới chẳng có xe xo ọt đây ở chân ta lọp mà vích mà đó xa ra mà bọt bà nạ xa lá ruột xe ta phu ọt khớ xa ra phải tự khơi nơi lơ mê dọ nâng ảnh cha anh đòi phần lưu để xa mây tiệt nâng ảnh hay nên là sẽ ta phù nâng ban bộ bìa đôi thà o côn đòi về đây chụp bọt phong đai đời xa thà về miền ca bò bong nhầm cha chào nâng ấy đẹp phơi nhầm cha nâng ban màu sai cốt chuột chỉ mui nâng bình đất nâng hay ban prasicha đôi ca mà chăn tiệt vừa sầm lăng cả sân tới sầm rạch rùi bị xiên tới chẳng đời chẳng về cướp sừng cát ác sao ni về nát về ọt miên à chết sờ lan nhé à chết khăn chết sọp nâng từ đây chỉ còn ma chia xà mây nó có ọt miên khăn sọp và tu tu mà nó chon cả nôm son sắc ấy chẳng là ở về sờ lan chẳng thơ còn ai ban là na ấy về ọt miên ca để cất sọp cất khăn cất chọn pi ấy ấy tre o ấy cái cao tốc ấy ấy về ở miền phần tây nông tha ao ẩn nết mau sờ lanh mà ấy đôi đào mới ở tê về miền tha đôi chia pluk đầm rây để cắt đặt hơi chẳng về ở ai to vinh bàn để xà mây bò ấy mau vinh nâng á nâng ngày về miền ở sẽ tà phú nó sẽ tà phú chia đỏ chẳng sẽ tà phú chia đỏ ấy hay về miền ở sẽ tà phú nâng ngày rồi tới có hoa vương tới bắt tới lìa lìa nó màu lìa chẳng cái món lìa nó cứ làm ắt miên cũng nứt sọp rừng kia bơm mơ nghe mơ thao ấy cứ ắt thế ta cam chăn tệ về cướp sừng cọt tới về ắt miên nó món đó là tiền ắt miên đừng thao ấy mà tre o nơi rùm rùa ấy anh nứt tính tới về mấy là nứt để năm ơi màu chọp chụp bẹ ấy tê nâng ảnh có tới sau sọc nông chiên chẳng tờ nâng rương ra để miền nơi nông phải chia đọ nâng có chia ca rùm lực bởi chia của ma bởi mật tật của ma nâng có sao sau bồ mà kia thai đai tạm khảo nâng đôi thờ bởi hai tỷ ca lộp luôn ở bò dương nâng ná nâng ảnh cứ
mình bàn vậy vậy tê trời bạch bằng tiền ở sẽ ta phu tự tiệt rồi bẹt mai dương tha sẽ chàng chọn liệp rèn bạch thuần tư chấn về nơi con ông đệ tha miền cả lộp luận tư hồ đòi từ miền cả bộ bật khâu cầm cuồng tư về trời bạch bằng cất vô cái mua bắt băng trap sầm bắt ấy cứ chia ca vì nè thông đông na không chỉ vật nâng mình nghe tục tuôn ấy thà cầm ao sao sai cầm ao cái đây cái hai cái đây cái ao ấy từ bàn thế thì anh từ tuôn phò cầm nông bạch cho bọn nâng cứ cái đây cái hai chết luôn anh đây lộp luận nâng miền ca bộ rất khó cầm chuông ấy từ đây bạc ca xem xem nâng miền rương đây cái hai cái đàn bài cái đàn bạc ca tiệt chúng ta cầu nâng nơi khăn ông tây mà đai nơi lại khuôn anh trừ cho tổ toàn quân tổ nia kia ấy chẳng tư cũng sót nên tên thành phơi chật nâng cầu cao mau còn bàn nơi mơ thai cầu bàn bổng pin tu nơi ti chiều phục ấy nâng ta đốt rô xuân đàn này chật bần nà từ sân để ta vừa áp tật hết thì nâng anh vừa bà rõ nâng đề bài nâng tha bàn thôi chìa bốc khom prăng phai ngô trọp thầm bát mau mơ thai buôn côn ấy nâng chẳng tới mặt tập hiệp để khuôn anh miệt nâng chẳng cứ sử bài chết bàn côn hai bốc nâng cứ sử bài chết ấy việc bình bình trong này thạc khuôn anh có bàn răng prang chèm bày bạch mơ thai nâng hay đòi tư ọt bàn thư ấy xó chẳng tư nâng anh chứ ta về nào cho thóm á chẳng bàn chỉ vật bà dưỡng về mên miên tả anh chẳng về trời tiện tuôn nâng nâng ở tây thơ ấy cứ cùng cực đôi chìa miên tả khuôn anh nô tiện tuôn mai ấy tiện tuôn nhiệt mệt bằng phổn ấy chả na chẳng cứ tha dân sợ bài tới chỉ bị xe hợp bụng mà đái có quạt trẻ o sợ bài chỉ mùi chẳng tới chỉ cà tọp xong xong cồn quạt cũng kia tờ thơ ấy tập bi tập bè khâu cầm chuông tới mai ơi nâng có lùm ba tờ tam nâng tờ tiệt tới dân về khoa cả tăng như ta thua chẳng vừa ơi bụng mà đái cà tục tăng tới tha bị dân nơi tối quạt tục lời cài ấy mến ta quạt sợ bài chết nâng sừng khâm lời dân kiểu câu này đòi lời dân thông đâu bật khỏi cầm cuốn và khọ chết á nâng ngày về về làm ba chiên hạt nuôi lời cài nâng từ tiệt chẳng bàn trời cất chẳng ngại cất đò nẹt đầy sờ lành dớ hay nâng cất đò nẹt đầy dớ sờ lành vì miền chẳng dân có miền nẹt đầy tì chỉ tì sờ lành dân trời thưa vây vây ơi bật cọt vị chia ơi ban lọ đầm bay dân ban rùm ruột nới chỉ muối nâng bọc quế là dân sờ lành nâng ơi trâm trời nâng muối tiết nẹt đầy sờ lành dân chia ra na dân có trời trời bật rớt ở vây ơi cua cọp bấy tọp son son côn đò nẹt đầy tì để con sờ lành vô chết trong lúc rong dân nâng hay nâng chỉ vị xét cứ ăn miền là na tầng ó để ai mò chui dân mò chỉ tì pưng ở dân cai thì luôn anh nông đầm na để dân trời rẻ xa chặt nâng anh ở ban lõ hay là sầm mập và nệ tăng chặt tăng nè sai vậy sao nèng thật tao cái đấy nó ngả ca làm co chặt luôn anh nâng bay rui tì ba bay ba nơi tì pưng làm bay gì đấy thay thano làm rap chỉ vật bao giờ nâng ăn miên ở nam mà chấm nuốt bàn tê để dân thao thấy dân mà ai từ rôm mẹ prai nông lộc nâng ngày nam mà chấm nuốt à đây thay thano bao giờ để bắt bằng tê dân mới khơi cái co sang vì miên và xa kia của hà học sẹp chọn mà rồi chọn tận na cả đau dân nức hơn thà rương để dân trời co sang chiêng sầm nong à kia tầng óc nông bị phục lộc sầm vây tè vì miền than tao và tấn à vây đây sầm khăn chiêng à vây vây tầng óc nấc cứ ca co sang cái luôn dân này anh chẳng ai ban ban cuồng vuông thà đòi quân là thua nên bây giờ bàn co sang quân là thua không chỉ vết bây giờ chẳng tới vậy vậy đó chi đôi thà vì mình chăm bạch dân tê hành tên trời ca bạch na ấy tiết đào đập bạch nắng ấy cứ tha sập hiệp này chặt bây giờ nâng về tự tu nơi vậy vậy để dân miền trung vinh luôn nâng về bàn sọc á na
chẳng về ở bạch tiền tên tới chỗ này anh thấu cái miền tia thông cái miền trọc tầm bát cái miền ấy ấy về về ở về ở miền bảy hà trăng này này tây miền ấy ban ấy nắng vô dương ai chỉ luôn nơi chỉ sóc chỉ mũi nó là bao để dương miền này đây dần đau để dương bàn ở rộng pleasure chặt nâng chẳng tới vây vây miền không bị phục lộc nâng cứ về về ở chỉ bảy hà ấy thầm đáp ở dương cao tốc tiền tên từ bản năng phải chế chỉ mũi này là tây tề nâng ảnh ấy dân ai chỉ tì bưng ở khuôn anh bàn nâng với dùm khăn rằng nâng chẳng ai ruột nữ chỉ sóc chỉ mùi nâng nẹ tây miền bàn ấy nâng có mê ta cả na tới chỉ tháng năm cũng chặt bong nữ ạ có sao xinh xinh ở hốt cũng chặt bong nữ ạ ca chuyện này anh ấy châu cho đoàn mụ thì ta thua ấy ấy chẳng tới mơ mơ nâng ảnh vây vây miền chung vinh khuôn dân cứ đôi tờ rồi bỏ dân chẳng vì pro ở dân bán sóc nâng ảnh dân miền trong bách thả tàu huông hai anh ao chia rồi bỏ dương cam mà sệt nằm tại ao cá tóc khoa đang huông hai nhảy cứ ăn thì dương mình chuyện này đừng nẹt tay để miền nó bị đôi tay rồi bỏ dương chẳng men men đó nè men chăm bay vô mà huông hai nhảy thế cứ thả rồi bỏ ấy cả đó ao thì dương bàn sọc sầm khánh cứ đôi tay rồi bỏ dương chẳng ấy cho bờ rồi bỏ dương men tia dương men ta nằm ao dương bàn sọc rồi bỏ dương ấy nâng mở mở nâng ảnh đòi liệp đòi vô à vây vây sọc cướp từng o mình ban ở dương rồi nơi chỉ sóc này đời xa tới về miền rương để ở ca tục rương ấy đó dùng bây giờ mình chỉ mui rương tia cả đó chỉ mui con trai mui này ở tây rồi dân ca tục thấy tia nâng về miền này ấy dùng rạp dương bờ ban ở dương ban sóc họ nâng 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 tia mình bên là chư các ba chư chặt chặt trung mờ mờ tia nâng mình chui dương ban sóc này nè tao chia rồi bỏ dương rồi mày tao mờ mờ nâng ảnh vây vây xem xem tiệt nâng ảnh về đôi chỉ sạp xôn ở hà liên chẳng ấy nữa vì pro mình bán ở dương rồi nơi chỉ sọc anh nâng dương bị cha là nam ơi sẽ đây nâng chẳng đôi chỉ này tầm khăn à trăng co sang khluôn dương mũi nó cứ cồn ở thôi phải chết vây vây để nơi chung vinh khluôn dương nó đâu giờ là bỏ dương chẳng pro chia rom nằm ở dương miên tiền miên sợ miên sam bạch hạ miên bị pa sơn á miên thì đây sọc đói mình chăm bách từ tiêm tia khuôn hay vô mà bật can thôi chỉ là bỏ ấy khluôn anh thế và đôi chia tất bằng mà bị phốp lâu chẳng dân bên trăm bách tự huông hai vô mà thơ chia bao dân ấy và dân từ từ tiền mà ngày thà bị bày liệt chẳng đấy cho nâng ảnh về ban cực thôi ban bị bày liệt ấy đang phong chẳng tới có tờ miên dân bên trăm bách tự cả ấy chả nâng ảnh chăm tới từ tiền ấy chẳng tới hay ắt lùm bạ tự huông hai ấy pin và tê pin được cô tê nâng ảnh dân ban được đây sọc tam để dân bò đi phô và phần năng tới xâm liệt bằng bệ ấy nâng và dân tới huông hai mập xá dân tới cả tục phần nà tới pro ca huông hai phần thông nào phiền ấy tầng ổn nâng và dân huông hai thay dịp bò dân tới cả tục phần nà với chết tầm miền rương ấy ai tầm huông hai cứ rương nó mặt đòn bằng chẳng rương ấy dân ban đăng chìa môn có miền đài nằm máu nơi bệnh hà cả láng to khnề chẳng tới vấn tới và đôi tha dân tới na mau na ấy chui mới chui thai tham mà đa chẳng tới nâng ảnh sầm bát xa thế rồi nã để phần nâng vấn tới dân về bàn tới khuôn hai ấy ơi cả tốc nâng rồi bao tầng o nâng đời xa và căn thay chỉ rồi bao dân tê nâng ảnh liệm bẹ dân liệm bẹ và na tê dân nơi và phần nã phần tai sầm khăn cứ dân mới thai chết và dân đi ấy ở sau từ ta mà vát tu miên rồi bao phổ bột tròn nâng cứ dân miên từ đây sọc rồi nơi dân còn ban nơi cái đồng lục ní rồi hốt nâng ảnh được cho nên bột bò thì sạch dân tập bay sầm mà tiền nơi sầm mà tịch thệ vô trời đầm bay sắc xa ca bất nơi chỉ vật ní hay thai ra xa sẽ đây sóc nơi dạng chết bằng cái chưa bị xét cứ chết luôn ảnh còn ai đó chết về tới mơm khơi nhá rồi giờ từ khơi nhà nào quên ngay nâng stúc tê tới chọn ban ở bó để ớt rư có thay chết ở đinh tam thì cái đây sóc nâng tư nâng về mình bàn ngọp tê cái đây ngọp bịch và cót cứ dân mơ khơi thì cái đây sóc nơi nông chết rồi bao giờ hơi bằng chóp nơi cá đinh ruột thì cái đây sóc xin bình chọn nơi bầm non và thân à đời sập cột nương ấy cả ở từ này tâm là hà nó chỉ là ở nơi gì đây tốt chẳng buồn chẳng sôm ác nô mố chẳng đi này chôn con chẳng này tung cung chấm ra cả là sôm cả vài bụng cung nam sắc ca chấm qua con kia ra tận nát trai đời sự đây gặp cả trai sôm cả vài bụng cung nam sắc ca lộ mặt cha sôm nô
ให้บัญชีติวกิรสการะได้องบานิมนต์มาคงประทับในขนมรองกานี่ยังสมกราดไฟมงคลมาสการลมจักประปัญญาปโจตาดาวสดใดกิรกาดไกรสมกราดไฟมงคลดาวสดใดกิรุปโพลกรูแก่มเด็ดเชียมจ้านังสมอานโมตันีในธรรมีกถาคือเจ้าวาเตมุสาสนัยระบบประดมีประเพณจมพัวกสวามัยเพริยอามตะนะกูสวามัยเพริยอามตะคือครูเยี่ยมโตให้นังเพริยนะพอกสัพพันนะเมื่อเคยไม่ได้เพลิดเพลินนังสมอัญญากรบจมพัวเยลตาเยียดโยมปดบอดสัตว์จากอเมริกาบาสกาการไหนเติบโตดำเนินหมดดอลนะบาสกาจิมเตียจันเลียงจะดามยังได้สุดใดกรุบนังส้มอันยานดำใบบานอกาโจรวมนักนองการวิธีเรียบอภิปีโกนปรสไรก็เมียนกาตัวตัวนักอวาดบอเปรตอเมริกาพีก็ปองตรงประกาศสำแดงคือกรุบสอบแบบยางเตือนปองเปลี่ยนปัดได้พิเคราะห์ซองก็ปองตรงเปลี่ยนปัดได้แต่ปองเปลี่ยนปัดได้การเรียบเวียนั้นก็ปองเปลี่ยนปัดได้ส่งไปขมิ้นนั้นก็ปองเปลี่ยนปัดได้เตือนนะสกขกามานิภูตานิโยตันเดนเนี่ยนะวิหังสติอัตนาวสกขเมสานาวไปจะสาวเนี่ยเลพเตสอกหังปองประกาศประเด็นประดายได้สมัยขมัยนึงก็ปองประดายแต่เนี่ยแต่งลายคือจองบานในสกดายสอกอัตนาสอกขมัยสานาวนี่คือถ้าจองบานในสกดายสอกสำหรับครูนปัตย์โยตันเดนเนี่ยวิหังสติตะบีดบีนสัตว์ตะเต้ดายปัตนาสกดายสอกเนี่ยสอกขะกามานิภูตานินั่นคือสัตว์ต่างหลายตายปรารถนาในสกดายศกครบแบบยางเต็นอย่างนั้นก็ตรากาสกดายศกได้จังเนี่ยต่างหลายเบียดเบียนกันนั่นคือถ้าเป็นบานสกดายศกเต้นะไปจะสาวเนี่ยเละเต้ศกขังนั่นคือถ้าเป็นบานในสกดายศกเต้นั่นก็ปองเปลี่ยนปัดได้ดำใบเมียนในสัลนั่นเองก็เบียดเบียนสัตว์เต็นแต่ปองประกาศสัมได้กูในประเกียรติธานั้นก็เสดียงเนี่ยได้ก็แต่โดคละปนังเตนะสกขกามานิภูตานิโยตันเดนเนี่ยเนี่ยหังสติอัตนาสกขเมสานาวไปจะสาวเละปฏิสกขังคือบุคคลนาปัทนาในสกดายสกสำหรับครูนั้นให้มันบานเบียดเบียนเนี่ยตัดเตสัตตัดเตในปัทนาสกดายสกเตคือไอ้เกี่ยบานในสกดายสกให้บุคคลหลังไอ้หรือไม่บานในสกดายสกเละจะโลกในตะบานสกดายสกหรือก็สกครองปัจจุบันนั่งไอ้จันจังในโดยครูเยี่ยมตูอย่างจังตั้งไปในชีบับประจิตก็ตรวจตรงโทวินในศึกษาโทอาตามเปรียอาวาเตียนุสาสนัยปองก็เปลี่ยนบดได้พิเคราะห์ซังจะเสกกวนนั่งเตะปวดบอลสัตว์ก็สับนั่งตะบานสกดายสกได้จิมรานให้เลยนี่คือท่าดอยกามกันเลยในจังเตะก็เมียนกูสวามัยเพริยก็ปมปิงในนะคาเรียเวสโทนั่งเต๋อคาเรียเวสโทเธอไม่เอาเกี่ยบานสกดายสกโดยครูเชื่อมเชื่ออารัตเนียจังคือทายเยิ้มเหมือนเนี่ยนั่งเธอไม่เอาเกี่ยบานในสกดายสกอีโปรบกโกลได้เยิ้มสลายยังก็ชันเมียนเมียดาใบดากรมครูซาสะกวนหรือก็ปดบอดสัตว์ในทรัพย์รับอ่านเยิ้มสลายก่อนจังคือทาเธอเอาครูนัยนึกเชื่อตีสลายอย่างบ่บกโกลตีนึงพองได้เยิ้มสลายก่อนคือทาดำใบกวาดบานในสกดายสกโดยครูเมียนภาษาท่าสลังวิเมียนปีจมไนมุ้ยสลังคือวิห่วงไฮมุ้ยสลังเหมือนเมียนกาห่วงไฮยิ่งสลังนี่คือท่าดาวไอ้เนี่ยดอตีบานสกดายสกเมียนบ่มน้องเจ้าบ่มน้องไอ้เนี่ยดอตีบานสกดายสกนั่งภาษาสลังให้เมตตาให้เจ้าบ่มน้องไอ้เกบานสกดายสกตอนละเยิ้งเชียร์มนุษย์ละอละอขนมเพชรกระเรียบเตอนะเมียนสลปรามเมียนไอ้จังเตอกรุบกรองเพชรเยียเตอนะก่อนชายไอ้ก็เมียดาใบดาไอ้อย่างน้าขนมคาเรียเวนั่งเตยไอ้เตยโรคซีไอ้อย่างแม่งแจมบดเพริยอุปทามตุ่มนกรองแปรปิโคซังปรองการในเจ็บปิโคเหยียดโยมอุปทามอะไรนี่เราสักให้เตยอุปทามไปซังเวงไอ้ซองกุนแปรซังจะตีกรอบสกัดอเมียนปะโกนนะจะซังซาเวนั่งไอ้เดินในวัดพนมธรรมวันกลางใดเมย์นั่ง
ngày bao sắt ngày ấy có chơi tới sama tiền ấy chân tới ấy có tiền ấy tam xóm rum là tam lập tập hiệp nâng đời này khăn ông mấy cả bàn lực bị thu đẹp bẩn đất đấy có tha nực hơi đại biển bật đại nữa lực tha nẹt xa thề là nạ tề ra xa thì tha cả họ nâng cứ mình trời miền bà buồn nâng chỉ xa thề là nạ tê thì tha màu miền bà buồn trả ơn rồi có sạch trầy ấy dàng nà nâng cầu miền hay để chọn sọc nâng cứ tha nẹ phồn chế xa thụ mê cả cao nâng ba này tha trời bò thì phô nâng còn bò thì phô nơi cả hai đây mới rồi chăng anh đây mà này ai trời chạy phe gì đừng phong đó chạy từ nhiệt mệt ấy nâng đường bàn sực đầy sọc người ta sống cua đòi đòi tiền nâng hay nơi không đi có khi ông còn để chạp ở ram từ lời khlem xa đây là kêu chiêm cha ra tận địa mao ông pi ắt xia sai với có tha chạ rết rồi bỏ một nụ pro khiêm có thọp bẩn lâu khăn ông sống cùng nâng chàng chín năm có lòng mà hơi là lột nhiệt nhôm lột ta lột ông lột mía nâng có thọp hơi là lược lên tại sao mày bỏ bột đằng thế cứ tha về miền sập hiệp chẳng cứ mình nụ pro được kêu lược làng chẳng người ta lập hiệp chẳng ấy lập bên lập bộ chẳng tới hơi có tam khnì tới ngày mình tham miền phe gì mùi hay cướp cạn này nè từ này từ nào cho rong ca mùi chanh bị rong ca mùi cho ba chanh bị ba cho bòn anh nói thay mà tao sẽ đặt bòn à chẳng biết tới chẳng ấy biết tầm nào đừng ai chẳng ai ban mà một nó ai nó sầm bao sầm bao đừng chẳng tới cứ đà anh ấy coi là lớn chậm nói nhưng mùi thế bờ chẳng mến chẳng cha cha bị bờ rong bờ ra nước miền mai xem ấy chẳng có miền bờ xa đây có thể tớ lệ đập sọp sầm một mùi thế nâng chọn ba này thà nằm nụ bảo vệ mình chạy thế đó là bờ ta khá còn mềm bờ sạc khẩn còn khẩn còn xù sập xù ấy còn tờ này nói mình được khẩn khẩn rồi cái nước sập xù là mệt đấy chả tới biểu miên ấy sập hiệp ca mà côn nâng giang mây cơ thà ơi to là và to là vay để cầu luôn con cha vay để cầu pho cho bà này cho mà chung hết đó đó là cho mà chung hết mà trong nhưng thấy đó là nắng đó đó là cho mà chung ngày môn con cha Santa Chetaren Rata, Crusoe Slam Wat, Premha, Conakot, Crew Tamaja, Hai Jam Rane, Ban Paho, Rup Muinum, Dang Rupinamo, Hoi Tang, Chet Pram, Hoi Tam, Ning Lak Way, Ning Dang Lanaka, Paho, Rup Totman, Pung, and Yim and Yim, Bapit, and Chin Pitch, and Tao, Dai, Chet Pram, and then there's a peep Nung Hai, but Dang Chang Hai. A lay young Dang has a peep, but Rong Chang Hai Tas, a tray young to Hung Hai, eh? But I clatter, anh đang về mình tham bả đại bả đau chứ mình ta đầm bay mình thu mình thôi nè cả tàn tật nè thì pro cha bà rong bà rán có miền bắc sai thôi ta về bà đang ấy đây khla nó có mọt riêng khay đấy cái thao từ ta từ ngày bị tiếc hết nè cái thao từ bị tiếc từ na từ khay na từ cổ sát rồi cái từ phụng pin rồi cái từ sỏi riêng từ na cái thao từ cài nó vào đây kia ấy chạm màu tiếc nhau vào đây dương anh đang có miền bắc sa chẳng mang đây ta có anh xây bạc can đây bây giờ anh đang mình bạc can anh đang miền trái ấy nè miền trái miền cồn thông ấy thế và nơi thay dạp đấy nữa nè nơi thay màu ấy tìm cồn mùi ấy tội tài vậy nên mình nơi huông hai xoa mấy nên mòn toàm na tiền pro sợi tray nên cứ ta tục lủng bạ chuyện kế cứ rùm xoa mấy những ai nè nên xong à thầy tô chấm bò nhiệt nhôm đây nè ấy bò miền bắc buồn pì ấy nước trong còn là lợn láng chì đẹp ong truong patien de patien awan tha tuk satrai nung ku tuk satrai ruom pdai nung ai de tuk khlang jeung ke no chang ban ai tha avai avai nung ku tha chang ban mao dambei ban ne sakdai sok knong krom kruosa doy yop polop ai jeung te ko chang ban mien ka kok kdau ban swamai neu pteh jeung te mien ka kok kdau te ruom chmuoy nung koun chau jeung te borphok aha yang na rue ko kaich ka ngie te viphiasa yang na ku tha ve mien asamana chet nung bang aon te dambei đam bay là bản tô bóng nà còn wall xem xây nô là nà mùi khoa lần cây càng lia rô xì là mùi câu là mùi khoa lần xoa mây hay chẳng ca lần vừa mình huông hai ep tê tư chân tư chẳng ca quát ai tha sạch trầy thò mà đám sợ ấy thế với châu tô lô bà buôn kê nô bà buôn kê đó ai sẽ lành thế tiền à bà xên tị cao xó lành buôn kê đấy buôn kế đòi chân tôi buôn kế bây cái huông hai đấy tôi bay ba tôi slap rồi tôi giang mấy rồi tôi chọp tô chọp ấy chân tôi chơi tập rui bà ram mà rui bà ram nhưng ta anh ấy cà rui bà ram bỏ phe đi xóa mấy nó bị chôn mình tốc ấy nè
ណាចូលបន្ទុកប្រួយបារម្ភវាត្រូវមានការជួបជុំនេះហើយអ្វីដែលជួបជុំនេះហើយវាត្រូវតែថែរក្សាទេណាការជួបគ្នានឹងមិនលំបាកទេការមិនលំបាកទេខ្ញុំគិតគូទៅកូនចាស់ការមិនលំបាកទេមានលុយមានកាក់អីឃើញទៅភ្លាមទៅស្ដីតណ្ដឹងអីទៅក៏រៀបការមិនតែអាការថែរក្សាគ្នាវាយឺតវាលំបាកណាស់លំបាកណាស់ព្រោះវាត្រូវនៅជាមួយគ្នារាល់ថ្ងៃដោយលោកគ្រូជាម្ចាស់រតនាមកអញ្ចឹងគឺកាមគុណមុនបងវាស្រឡាញ់ហើយប៉ុន្តែដល់ក្រោយមកវាត្រូវថយហើយវាថយមកថយមកថយមកបើមិនមែនថយលោភៈលោកគ្រូជាម្ចាស់រតនាមកថាមិនមែនថយលោភៈទេវាលោភៈចំពោះភរិយានឹងមិនតែរកតែលោភៈនាងណានោះនាងនោះស្អាតក្មេងអីជាទៅដោយព្រះនន់អញ្ចឹងស្រឡាញ់នាងជាអ្នកបតិកល្យាណីនឹងគឺថានឹកឮសូរសំឡេងបើពេតអាយបុត្រសូមបញ្ញាប់វិលវិញខ្ញុំម្ចាស់រងចាំស្រាប់តែឃើញនាងទេពអបសោភ្លេចនាងជាអ្នកបតិកល្យាណីហ្នឹងទៅដូចជាស្វាកបុតកតុយអីហ្នឹងទៅវាជាប់ទៅវាមិនអស់លោភៈវាមានលោភៈទៅជាប់នៅទៀតអញ្ចឹងវាលោតទៅគឺថាធ្វើឲ្យសន្តានចិត្តហ្នឹងគឺថាមិនសក់ស្រួលទេអញ្ចឹងគឺយើងមានព្រះដ៏មានប្រភេទព្រះបរមគ្រូជាទីពឹងទីរលឹកទៅតាមសក្តិជាថ្លាទៅតាមកម្រិតនៃប្រាជ្ញាស្មារតីដែលជាការិយវេសហ្នឹងក៏ប្រព្រឹត្តធូរការិយវេសទៅបានសក្តិសុខតែនេះខ្ញុំមិនអាយបាទក៏នឹងចូលរួមជាមួយលោកគ្រូជាម្ចាស់ក្នុងថ្ងៃអពាហ៍ពិពាហ៍លោកគ្រូយឹមតូចនិងបងស្រីផោកសុផាន់ណាសូមឲ្យបានសក្តិសុខសក្តិចម្រើនទាំងនៅក្នុងភេទជាការិយវេសមានធូរការិយវេសហ្នឹងគឺថាប្រនិបត្តិទៅតាមអបាទានុសាសនីព្រះអង្គទៅសូមអនុមោទនាណាសាធុការធុកណាក៏ជាអបាទទូទៅចឹងដល់គូស្វាមីភិយាដតីទៀតផងដែរក៏ណាលោកគ្រូឧត្តមវិជាមេត្តាបាឡាវនឹងបានស្ដាប់ឬក៏រួមអវាទពធัวជាមួយគ្នាអញ្ចឹងទៅធัวជាគ្រាវះអ្នកដែលរៀបអពាហ៍ពិពាហ៍រួចហើយហ្នឹងហ្នឹងឯងមានកូនមានចៅហើយហ្នឹងក៏នៅក្នុងអវាទជាមួយគ្នាហ្នឹងព្រោះធัวនេះគឺជាគ្រាវះសធัวដែលសម្រាប់អ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះត្រូវរៀបចំឲ្យមានចក្តីសក់តាមបែបអ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះវាមិនមែនថាសក់ដូចជានេកមៈអ្នកបួសឬក៏បរមសក់គឺព្រះនិព្វានអីទេគ្រាន់តែថាកុំឲ្យវាធ្លាក់ចូលទៅក្នុងចក្តីទុកដែលមានកាមជាហេតុមានកាមជាបច្ច័យអីនឹងធ្ងន់ធ្ងរទៅដោយថាប្រព្រឹត្តអបាយមុខអីចឹងទៅនឹងឯងអស់ទ្រព្យសម្បត្តិហើយតែកាលណាអស់ទ្រព្យសម្បត្តិដីប្រពន្ធសឹងតែ 95% ត្រូវតែបែកគ្នាទៅណាដោយសារថាស្ដីបន្ទោសគ្នាទៅវិញទៅមកអីចឹងទៅដោយសារដូចថាម្នាក់ហ្នឹងបំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិអស់ចឹងណាហ្នឹងឯងហើយមកទីសំបីតែខ្សែដៃខ្សែកប្រពន្ធអីហ្នឹងទៅលេងអីអីចឹងទៀតទៅដូច្នេះគឺត្រូវតែបែកគ្នាចាំហ្មងដោយសារការប្រព្រឹត្តអបាយមុខហ្នឹងឯងហើយអាចទៅខ្សែគប់បាបមិត្តប្រព្រឹត្តជួញដូរគ្រឿងញៀនអីអីចឹងទៅទៀតចាំហ្នឹងឯងសំបីតែមើលកូនសិស្សព្រះមហាកស្សបៈហ្នឹងឯងហ្នឹងបានសម្រេចដល់ចតុត្តឈានទៀតផងទៀតបួសហើយកូនសិស្សព្រះមហាកស្សបៈហើយពុទ្ធអង្គគង់នៅហើយសម្រេចចតុត្តឈានហើយមិនមាក់មួមទេចឹងមើលត្រូវធ្លាក់ខ្លួនមកធ្វើចោលគេចាប់បានយកទៅសម្លាប់ហ្នឹងឯងតាកតួងនឹងរឿងមុនបងកាមគុណនឹងឯងមកស្រឡាញ់បងប្អូនជាដូនមួយកូនរបស់អ៊ំធ្វើជាងមាសហ្នឹងឯងហើយដល់ខ្លួនឯងអត់ចេះធ្វើអីទៅអីធ្វើអីទៅក៏មិនអាចថានៅបានព្រោះនៅបានបើតើគេឲ្យតម្លៃក្រុមគ្រួសារខាងប្រពន្ធហ្នឹងគេគោរពគេសរសើរអីអីចឹងទៅអីចុះបើយើងអត់ចេះធ្វើអីនៅស្នួលដូចដេកស៊ីអីចឹងណាហ្នឹងឯងមានណាគេឲ្យតម្លៃមានណាគេមើលមុខឲ្យញឹមដាក់មានពាក្យសម្ដីចំអកអញ្ចឹងខ្លួនឯងនៅអត់បានចេញទៅខ្សែគប់បាបមិត្តធ្វើចោលគេចាប់បានយកទៅសម្លាប់ហ្នឹងឯងតែហ្នឹងនៅក្នុងតណ្ហាវៈវិភន្តកវិខហ្នឹងគ្រាន់តែថាសំនាងរបស់គាត់បានជួបព្រះមហាកស្សបៈ
muốn bận bát chẳng tới có xong ơi tới chỉ khiết chui vẫn thu dùm non ấy ấy nâng tới có rụng lực đạt tư anh tới ban khiên làm vĩnh dẫn cái nè mới chuột và ô bị chia nên mà plate và nâng ban khiên làm vĩnh mục sọ bò học tham đá về mình không thơ đấy anh ấy cứ thằng bị ớt phi bị khnông máu rồi chẳng tới đường ra nâng có ban triệt đạo bị chia mình còn để thả tật mục ấy sợ bỏ thầm đá thế về riêng để thả bàn đắp ở vát bề má cá sấp bạ rồi chẳng bờ rìa chia cửa rúp bút cửa rúp bề má cá sấp bạ chẳng tới nữa thì ở nơi còn đây chỉ cái thứ năng rồi chẳng tới có ao kê bật dìa pê sân và ông có bờ rìa chia có riêng một con bờ rìa miền được phê và ông có sầm đai và thua vì bờ quân được cọt máu về phần được cạ vì khó khó sầm rách sao ta bắt được phá rùm đòi rết ho chanh vì tì nâng tới thoại cùng bà ông chẳng tới hay bà rìa chia có bà tiên à phê tới bàn buộc tới xâm rách bà rà hát toàn bê để buộc hơi nó bà rìa chia toàn bà anh cùng lìa bà ông mà vinh thoảng nâng nâng cư rương về miền tùm nà ca tới chân vì chân này nơi khăn ông sẽ cái đây tầng o nê rằng để chạy ca rùm lực một tí rương để dưỡng trời vi cha sẽ cái đây tục đời và ca sinh sinh miền ca phục bệt bài giờ mốc về miền trai nữa miền tây miền xa miền bài chỉ son miền sai cố ba phục mệt hay nâng chill này hay nâng đa lên giúp ấy chẳng tới sợ bài á bài mệt phe si phật ấy chẳng tới cam mà côn ấy nâng anh chẳng nâng anh cứ chào tia chào sợ bài ấy nâng về chỗ được non rương à bài giờ mốc và thiên đây đây bị nè chẳng tới hay màu sập ngày nâng về miền sầm phê rẽ pra ấy chẳng tới mờ bị phục lộc đòi trong mà riềm đầy rồi bọc luôn nâng về hư hà tam nâng chẳng tới về đi dùng từ tam sầm mai hàng cà phê có luộc đặt tam nâng đại tới đi dùng tam pế chẳng hàng cà phê tầm nợp thay ấy nâng như ta tiếng nẹ ruột dươn tiếng nẹ một tô ấy nó khơi châu bà to khơi là hốt màu bê nào khơi miên mà nu nay nay anh tiết nâng ngày tôi chỉ đặt cà phê cho nó tiết á nâng ngày đôi tha về ớt ngồi ngươi ấy chẳng tư về tùm nẹ tùm nôn ấy trời mọt trời co mùi cà phê tư nhiên ấy khá tạm nâng chẳng tư nâng cứ khăn để lực ấy khơi tha sự may ca về miền ca này dùng để tạm nâng dân tư bị giặt bị giáng cầm ấy vậy vậy từng ót nòng lột nâng về ô tiếng ở dân lệ chối được nông chỉ đây bị nè đôi chiếc nòng riêng chạy về tập sầm bát ấy nâng còn miền sầm mạ chi bị ta nè nâng ảnh chẳng mạ chi bị ta cứ về miền to lì dẹp hiếp nông chầm nôi chầm nài bà rùm sờ róc máu và dân tiền dược sờ buôn rồi bỏ bị khọ máu đầm bay chỉ ca pro đi bắt cái nông khởi địa về dân về mình từ pro đi bắt ấy mà rồi phê rồi rư hà sập phê rồi ấy thế vấn đề về miền kha chấm này đôi thà bắp phải chết lục miền sớ nơi cái nông và ba để mau sang mà ra dân về tiền vô máu trâm để thà ca gì cam là o tới làm rap khởi địa về chẳng nghe được khổ về chơi cam dân có miền làm rap khởi địa về mà nô cam từ ở nông dân miền sớ á nàng anh cứ dân chát nông ca thơ ấy nị dây ấy xung bay cho pleasure chặt cầm cất đồng bay biệt biên luôn anh biệt biên để là tây nâng nàng anh ở nông dân miền mập này cho trời ở miền chăng cái đó miền xa đài bập bị chết bập bị mọc xăng vào đó và sao buông buông thế thì dân trời cửa rốt bôi chia từ tiệt mình thấy dân có miền xàm rùm ấy đôi bập bị chết được miền anh trì xăng vào đó dân có miền ca sừng rùm anh trì trời khơi ấy nâng ơi về ban bị giàu cầm ơi chết để phơi phơi tam để khơi này như na điện dân tham đa miền cực khnề nâng á miền tây nước cô có bay cai chima có miền đấy bàn tay dân trời prau hỏi ban bị giáo tam này như đôi bằng đất ấy nó ập này nó sạch cái mới rừng tinh bay đọ giờ mệt cai sập phơi là thạc là tha giờ mệt tới bằng này miền tây nó dân đo từ ta sở lanh ca sắc xa và thua an và trai bay đó ạ thạc ạ tha ý chân tư văn dân nó khơi dùm khăn ạ phân hệ nhé dân có một ai nâng tư bởi chăng dù mùi ca prai bùi mình tiên tọt nâng bàm thế đùi chân ế à lâu nơi phư dân tư prai bà hồi về chìa bà giao nâng ảnh đọc bê về tư khôi tư và đôi nhẹ xa lạp dân ai mơ mở
dân cơ thể sập chỉ vết về chỉ vết thấy bàn tay phế nhá dân cơ đang được phế mũi bởi quạt trời tới pe mơ ở rập quan rập mơ đó lá có quạt mơ để đầm bay ở phế những nơi phử hỏi cho tới chi trời ở phần màn rập quan rập mơ đó là tiệt à vẽ gì vẽ xây xây tiệt mà chỉ vết nóng cứ tha ở phạ phần màn gặp rùm này bên đó pe sập tới chào đừng ó vì nia mà bị chung cho pe sập đó tiền nâng ảnh hay à chấm này bị chia ấy trời phơ ấy phơ ấy phơ ấy nó phải trời vì nè tới pe sập chỉ mui khnết sờ róc chỉ đây vì nè chỉ mui nâng ca sập nó cho anh tới mệt tiền á nâng ảnh hay mới mới dân trời sập hồi phơi tam ruột duân ấy chân tới đôi chân này à lấy pe ní để dân nơi ruột ní trời kết cu vây vây để dân ao tầm lay na đời mẹ pra lui cả đầm bay thai ra xa nó dừng tới pra đầm bay bôi chia và xa xa nó ở ban chia sẽ tệ phải nha ban chỉ quân ở thua nâng chẳng ban dân tới mơ ấy ở chia bị giáo sẽ đáp ấy ở ban chia bị giáo chẳng tới tam phơi phơi chỉ chia chỉ móc anh đá cai chết chỉ bị xếp phơi chỉ chia nó ấy nhà rập ti mui ti pí mình to mà đo phơi chết nâng chẳng tới anh nó châu cái nông anh dễ sang và ra tới miền ca sừng rùm anh tri tam phơi tăng phổ mùi nâng năng ảnh hay châu mau nơi khi nông a chỉ vẽ và đấy sắp được sờ bao bắp để chết dưỡng có miên ca chăm chỉ vật năng ảnh trầm trời hay về tệ tuông từng ca dưỡng bò thì phô trời miên to lì dẹp hiệp chùm nôi chùm nai cùng ai chê thể hư ha chọn ban ở bò là o bò và xa ấy chăng tư năng ảnh hốt đó tư ai năng thạc chây prạng nở ní nở nô ấy chùm bẹ chăng ai về một bốn dân xong thì già ngày đi ngày nu son ấy chẳng ấy làm bậy chạy cái bán đó thì dân ập bán son đôi son thì giá chỉ việc dân tới chọc thao cái gì nè phong từng buông nên cứ cái mình ban ao tầm lại dân đội môn thế để tuôn nâng ca phục rất và dân nâng ai thì về chỉ thăm mà đá cái nông lộc nâng cứ về chẳng dân công bật tô là na trên là na dân phục rất là o tới thay thâu tới có cái chết ao tầm lại tam nâng dân bắt bằng sờ bắt bằng ca son thì da mình cởi rúc về sầm đây ấy nó về cho thao cả tam nâng ai gì vật nâng ai nuôi dưỡng về o sờ đây xua sờ đây đời xa tới tha về bắt bằng tầm lại nơi chỉ vật ọt liền miền cò ấy mạch má dân ruột nơi chỉ mui sờ đây thay thâu tới về lọ na nâng ai cái mình mơ nghe trong thì dân cò nâng ấy tới thế nè mơ nghe về cái lấy bao nè tới với bạn đây một ông cứ ông mình vô tròn cò nữa thế nè cò côn là thua cò sệt thề này thế đây về thao cơ nâng ảnh cò tráp sầm bát bàn tay ruột nơi chỉ mui nâng chỉ đây thay thano gần để dân vía cha mình sầm lấp sát mui bàn nâng tay dân thay thano bàn nà tới cơ nà nâng ảnh dân ai ao chỉ vết kê chỉ sọc bàn nè anh nâng cứ dân công tử khăm ai nà na nà nay ấy để cái miên cái ba nó dân khăm ba bị nay vinh nàng ai nhà vây để dân trời khăm à nô chẳng dân ruộng nơi đâu chỉ đây thay nô bao dân sùng bay để bà ảnh coi sùng bia đấy bia bộ phốt bộ thua bộ sóng sùng bia cờ hoa nẹt miền sơ chừng chăm chỉ vết đây bộ pí nâng chừng chăm bót phê để dép và cọp đây thua bà ảnh sùng bia nông sạc kia từ việt sạc cả sang nhật mờ mờ chẳng từ miền từ lấy từ bót từ su miền na thông dương và ông chết và ông sùng bia là ná nắng chẳng bàn bà ảnh nắng cứ riệp ráp kia sùng bia bộ phốt thua bộ sóng hay sùng bia cờ hoa nẹt miền sơ chăm chỉ vết đời và bế hay nâng chăm bật phải dế và cọp đòi thua và ấn á thì bé rốt con là thua thằng ông nâng và ông và ấn tuần luận chẳng như thế này rương đại dân ruột nữ tệ tuôn nâng ca chăm chỉ vết nâng cư dân sai cúc chỉ mùi nâng nẹ đợt tế chung vinh luôn cả đây dân bò đi phô pra nâng và chai buồn nâng vây vây cứ trời cũng nắp bị giao dân para ở miền bị giao ở vây để ăn bị giao về con này chỉ can chăm lô phe thế nên cứ ta dân ta vô thả về chỉ can chăm lô phe thế dân dân còn kết thả chỉ ca chỉ chăm dân thầm lúc rong dân dân miền tràn bàn tràn ấy miền thế tiền bởi dân kết ở ban là ăn tới bàn nhà ca la ngạ năng ảnh nơi trăng để thả dân ruộng nơi gặp ngay đầm bay bồi chia cún để dân miền sớ dân dân thì xa bay mà chán có ban bon đài men to là dân ao tiền đấy dân thì xa luôn dân có ban bon đài vì bữa dân tăng chất thì chăm sơ bao sọt ngày nâng bay mà chán dân ắt bạch rồi chẳng ngăn ấy
trời mọt trời co ấy đấy dân cầm nát cho tha ở tại ban ruo phần nắng hay dân mà sợ bài chết nâng ruo hay dân rẽ sao bao sót dân chăm sờ nè nâng đòn chẳng tới dân vừa ở miền ruo sầm bát nông lô ruo chăn ngang ruo sầm nóc sập ruo chè từ đại tế dân sợ bài rì rì nâng côn là thổ nâng ảnh về miền đầy mùi sầm rạp tàu nghe bàn dân lên nhà rương đầy mùi tiết được nông lô nâng ban chẳng tới hay đào tên chẳng mơ mơ dân trời bồi chia côn nông khluôn dân năng đòi xây là côn ấy chẳng tới dân ruột nơi đầm bay chui nẹ đợt tê chui về xa xa na ấy tam năng bánh năng bánh tẻ thơ mệnh năng bệnh tư năng côn và xoàn bàn chẳng năng ảnh và xoàn cư miền côn thông thên tư chả năng đòi chạy tóc và đệ sất xa chạy đàm năng đòi chẳng bàn chỉ dân trời bồi chia và bốt bồi chia và thua bồi chia và xoàn năng ấy át miền kết thả chỉ nẹ đợt tây ấy để dân bôi chia ấy hay kết bị luôn ai ấy thế cứ bôi chia côn cứ côn mỏng tiền côn khăn ông chỉ vật dân vì miền tây túi mình ai tiếp tới nâng côn khăn ông và bút tua và sáng côn nẹ đợt tây chân dân và rốt dục côn nó mọc và rốt bôi chia ở miền kết thà ai từ kê ở ấy chẳng thế tục luôn ai tam bết tục luôn dân thế nào này chỉ vô hà san là mệt thế tam bết ao chỉ dân kết thả luôn dân ở nông cư về chỉ riêng ai tăng mẹ mẹ tam hà thì ta nông ai chẳng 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 ai ban chỉ thả tia sầm bay thay rập liền của ban miền miệt prạ lui cả chợ ăn bản na của ban ấy ấy nông để kết sầm rập luôn ai nông men đầm bay bôi chia côn này nà mờ mờ kết nông ạ miền côn ấy sầm rập bôi chia sơn ở rô sel pram ban phong nông kết bôi chia côn ấy ạ tại vì chỉ riêng lộp hệ thế nâng ảnh ấy đòi thật thật trời thật cột mùi và kênh lốp rưu cả thật bì bây nệ ấy máu buồn pram nệ ấy chẳng máu chỗ lắm thơ át bàn cái đó là cột mùi thật tôi lấy mỏ mơn đấy chứ nâng ảnh hay bì bọn là la mà nệ thơ thật pram nệ anh nâng mình dây bì nệ ọt đấy dây bì nệ miền tiết luôn anh mà liên đô la tôi lấy đầy rộp liên tiết nâng á bà nệ đó tư cực bồ chia và sóng thơ át bàn bì bọn thơ át bàn nâng ảnh đôi chứ này nâng mến rương bôi chia côn đấy để dương miền rọp liền xong bao ấm nâng mến bôi chia côn đấy bôi dương miền côn ấy bôi chia và dương mình từng miền sờ phong nâng rưu còn bàn phơi bị giao ấy đó hình cung chia và xa xa na phong nâng bàn tay bôi chia lộp hẹ nâng dương chạy tới khơi chẳng này mình khá luôn dương nè bàn ấy nè đòi bò ra mặt nè miền sát miền bà quơ miền dương nè bàn ấy cái đông lốt vì mình là vì thầy chết đang à rõm nâng bàn tay anh ấy vì chỉ rương vì thầy chết này lộp hẹ đối với nó bột bò sạp dưỡng ban một kết đó thà ô đây chia phải giao cho rồi nó sạp ngay cứ đầm bay bôi chia côn dân miền côn ấy khá dân prao prao phải chạy buôn tia sạp bay thì lại rồi nó nâng đầm bay bôi chia côn hay côn để miền khá nông dân nâng vì miền tích tui và nắng đối với nó dân bôi chia côn thông đông từ đó phục bút và thua và xoăn từ tiệt nâng để dân vô côn và bôi chia chân tới dân rồi nó đầm bay côn nâng chia sạp mà thịt thế khá nông ca để dân rồi nó về tệ tuôn nâng à chi vẹt và đệ sạch tờ sơ vào dân nè rồi tới ban tệ tôn tư nâng bà nhà đây bị cha rạc nà bà chạy buồn nâng cứ tha bà nhà chỉ vâng chỉ vì tạ màu xe thằng hay nâng ạ chỉ vết ruột nữ bà cọp đây bà nhà bàn chia chỉ vết đó bà xa nông ca để dân miên bà nhà sai cục chỉ mùi nâng bà quân nà nà ấy chẳng thấy đầm bây ơi bàn thì cái đây sọc nông hai tên đây thì cái đây sọc nâng đôi tờ dân prao prao phải chạy buồn chẳng thời bị chà rạc ná cũng nọt đăng rùm đai này ca prao prao ôi chìa bị giao ích nâng chẳng cứ tha sở rộp máu côn là thua sật thi đài bộ bật tới khăn ông bộ bát đi mau cả sang và rạ nâng rùi máu sật tệ bật tới khăn ông sật tệ sang và rạ nâng ấy ban a chi vế khăn ông a chi vế bà rệ sật tờ xe là a chi vế sầm bạc nâng rồi bàn màu tì buôn nhiên là sầm bạc nâng cư bà cọp đầy bà nhà ấy sầm khăn nó cái nhớ bà ông sầm đá anh sật thịa nâng tạ ra tệ ao khen ạ cho lòng luôn bán đôi sật thịa sật tệ nâng màu áp bà mà tên nó ăn nó văng ạ nâng anh cho lòng sầm bọt vật ở xong xa bán ạ đòi chạy đây mình bà mát cư sật tệ nâng ạ ấy vi rì dễ vi rì dễ nó tốt bà mát chế tệ ạ ấy đòi màu bà nhà dễ bà rệ sơ chật tệ ạ nâng ảnh chẳng cứ tha côn là thua nó tầm khăn đó sợ thía sợ tệ vì dễ bà nhà chẳng cứ chia tì pưng chia khlem xa không chỉ vật bà dân để ai ai xâm rạch bán đời xa dân miên xâm bạch mà nu xâm bạch mà nu không tin đi mình dễ bị mẹ prạ lôi cãi dễ bị cổ xa vì bạ bà đệ sân thi
chẳng bàn bà bong bong con trai ấy công che tới chấm nay nè để có sao bị bạ để sân thị chia mình nuôi để dưng ai sắp xa ban vật khát ban ọp rum ban tam thua rồi bao phổ phốt nè sắp tới dưng đã phổ phật tới cái nông à ba giờ mốc xe xe nhá tới chấm nay à sầm bát rồi bao mình nuôi nè nâng anh về khát á rồi dưng nức rồi lực hơn chẳng tới cứ dưng mình chấm nay pê về lia tới cái nông เรื่องกรรมกุลเรื่องอัตยาวิเตปีพรัวยังเหมือนเงยบานสมบัติมนุษย์คือกุศลวิบากได้สันติมาวนิเตกุศลวิบากได้สันตินี่สำหรับอภิวัตคือกุณฑัวสำคัญนะกุณฑัวคือมันโยตรำแต่จำในดังไอเตจังในดังเพลโลเพลทัวก็ได้เรียนบานขบวนดาวนาก็ได้ตุบตัวมวยตันหาอัดบานเพลเพลจอมเอาปุบปุบเนื้อเปิดบาปกรรมเปิดเท้าเตี๊ยบเซ็งเซ็งจังเต๋อโดยจิมนุ่งลงงวงคลายเปรียบไปโดยธรรมะจังอ่ะหาปัวไอ้พเนจรพลื้อเมื่อเมากระดมนึงเฮงสะสับเคยไอ้นึงจอมวังเมาโดยกาเสดเคลียนบ่อโพกสะสับนึงมันทาสับสนอไอ้ชมาโกกับใบสับเปรย์มนุ่งไอ้นึงคือท่าบ่อโพกสะสับนึงดอยน้าในกาเสดเคลียนนะนึงไอ้ตัวจีฮายขบวนเตอร์ปนากระดอยยังน้ำไม่เนี่ยจุดนี้ใช้ดังพลอยโลพลอยโทไอ้นึงกระดอยแต่อดเมียนกาปุบเรตปอนิบัตเอาสมราชีกุลต่ำไล่ในชีวิตนะตุบตัวนังตันหาอัดบ้านปุบเรตเพื่อนเปิดเท้าเตียบเมียนเข้าไอปีบกุลได้งงคลายอัดบ้านศึกษาเรียนสูตรไอหนึ่งจังบานท่าเปียทำเหมือนนู่นนั่นสำคัญรังได้เหมือนเนี่ยไอหนังอุสะเนี่ยจังได้เมียนจัดภาษาปวงปวงนั่งคือสำดาวโยกกุลทั่วได้ปุบเรตนังไอเมียนท่าอดโยจำในเจดังไอ้เจ้ไปตรียมเมียนตั้งปีตั้งจำในดังแตงกุลทั่วนั่งไงคือไปโดยปากกาจังไงปากกาเมียนรูปหล่อแค่นั้นปัวหล่อตรงเตยหล่ออันนั้นโดยวิจิไอ้จำในจริยาคือเราโสจริยานั้นโดยคลันก็โอ้แค่นั้นเหมือนปากกาก็ลาบไอ้น่ะลีลีไอ้นั่งไงหล่อให้คลันก็โอ้ตีดนั่งไงให้ประชันเบิ่มยังมีแต่จริยาปัญไตควาจุดในดังอันนั้นก็เป็นอัดกรุบเนี่ยอัดกรุบนั่งไงจังควากาเจดังก็มันบานได้จังคนน่ะโดยท่าพลายละวีไอ้จังเธอระลงไอ้คราวเม้นปัญไตขังขนมมาม่วงไอ้จังนั้นนะจ้าจ้าโลกจานเดือดเลยโยมาในขนมเรื่องพลายละวีนั้นเปรียบเทียบจังบานที่กระไดท่าการเดินยังเมียนวิจิตรปัญไตควาจริยาเปรียบโดยบุพภาควากวนทีอย่างเมียนยัยเปียชวนจังไงนั่นไงมันมาลองที่ท่าเมียนวิจิตรไตควาจริยาสอจริยานั่นไงนั่นไงเมียนวิจิตรควาจริยาเปรียบโดยบุพภาควากวนทีนั่นไงจังไงก็ปัญไตบ่เมียนจริยาควาวิจิตรเปรียบโดยพลายละเวระลงแต่กล่าวนั่งโดยเฉพาะไปตรียมเมียนแตงวิจิตรให้นั่งจริยาโดยขนมอะไรอยู่ไม่อังใบปากกาวิจิตรจรณะสามปันน้าเติบอายุรุพจจะตกบานแต่นั่งอ่านช่างก็ปนังดาวอย่างไรเชียร์ทลา